şeerine ketken er kes çeşmeden salqın suv içip, yol kenarında turğan kiramet eşyalarını körip keçe. Biz de Qırımnıñ eski paytahtına yol alıp, çölmekçilik işinen yaqınca tanış olacaqmız. Eski Qırım şeeriniñ kirişinde cami tura. Onıñ qarşısında çölmekçi Edem Ganiyev yaşay. O bizlerge bu üner işiniñ sırlarını açacaq. Edem ağa, siz on yıldan berli qarşıñızdaki olğan camide müezzinlik yaptıñız. Asıl da nasıl böyle oldı, siz kirametnen oğraşmağa başladıñız? Çoqtan bu işten oğraşmaya istegen edim. Çölmekçilik içün er kerek olğan aletlerni alacaq edim. Qaçıncı sene siz bu işnen endi tam böyle bir oğraşıp başladıñız? 2004 yıldan başladıq, yavaş-yavaş endi. Devam etesiz. Devam etemiz. On yıl oldı endi, Alla qısmet etse. Nasıl bir iş yapacaq olsaq, bir oca olmaq kerek, onı körsetken bir adam olmaq kerek. Sizge kim yardımcı oldı? O vaqıtte ocam yoq edi. Episi başlağan işlerim metodom sobstvennıh izuçeniy, usiliy, bez pomoşçi. Nasıl oldı, siz basamaqlardan köterilmege başladıñız? Bir yerde yanımızda bir-eki adam bar edi, olar keramitten oğraşa ediler. Bir kere olar işlegen yerge men de tüştim. Pek begendim, soradım olardan, men de sizden yanıñızda oturıp bir-eki saat işlesem olurmı? Olar dediler, otur, ögren. Azçıq ögrettiler meni. Soñ siz endi bilgenim kibi biraz Mamut Çurlunen de çalıştıñız ve bazı şeylerni o sizge añlattırğan edi. Mamut ağa Çurlunen Rustem Skibin bir yerlerde vıstavkaları bar edi. Soñ olar camige kirip, namaza kirdiler. Tanış oldım, Mamut ağa kördi meni, dedi, Bar, anda bir bala bar, adı Rustem, onıñ yanına bar, tanış ol, o çoq şey saña ögreter, dep, bardım yanına, Rustemnen tanıştım. O vaqıtten Endi dost oldıq Rustemden i bayağı şeyleri olar maña ögretti, Mamut ağanen Rustem. Qırımtatar üslübini bilmegen edim. Örneklerde Rustem maña pek yardım etti. Podaril mne neskolko ornamentov, çemu ya byl oçün rad, i vı ih možete uvidit, to est avtor etih ornamentov yavlâyetsâ Rustem Skibin. Çölmekçi başta çamurnı tapmalı. Edem bey çamurnı Aqmescitten ketire. Başından bu çamurnı alıp, su qoyıp, suvğa qoyıp, yahşı ettirip cıbıtıp qoyamız. Aslı da böyle yımşaq ğaliba, e, yani qoparmağa, qoparıla parçaları. Bu türlü-türlü yerleri bar. Mına bu taş kibi. Bu pek qattı yer. Soñ suda turıp, cıbına i öyle azçıq sudan quyuca yapamız. Soñ temizleymiz bunı. İçinde pek çoq qum bar, taş bar. Bularnıñ episini yahşı ettirip temizlemek kerek. İçinde de kireç bar. Bu yaqılğan soñ kireçke suv tiyse, o qopmaya başlay, sına. Onıñ içün pek yahşı temizlemek kerek. Bunda cıbıtamız, soñ basamız i o aylana eki saat qadar. Tökemiz sabında, temizleymiz. Çamur otura, suvu köterile tepege. Soñ suvunı alamız, şimdi körseterim nasıl. Seyças otkroyu vot eto vot. Oho, maşallah, mında endi bayağı azır çamurımız bar. E, mına adlı çamur o. O kerçekten de bir plastilin kibi. Onı eline alğanda endi birden ondan bir şeyler yasamağa isteysiñ. Sizde de böyle istek peyda olğandır, e? Şimdi barıp bir şeyler yaparım, Allah qısmet etse. Namaz vaqıtı keldi. Müezzin Edem bey öz vazifesini yerine ketire. İbadetten soñ usta çölmekçilik işine qayta. Bundan soñ eñ meraqlı iş başlana. Şimdi bunı yahşı ettirip hamır kibi ezmek kerek. İçinde olğan avayı çıqaracamız. Edem ağa, asıl da o sizde başlanğan edi aveskâr bir işi kibi. Şimdi ise siziñ eviñizde endi bir balaban bir ustahane. Ve bu ustahanede de endi artıq özüñiz de degil, siznen beraber başqa adamlar da çalışa. Maña yardım eteler menden çalışqan oğlum ve talebem Edem degen bala. Maşallah, endi sizde de talebeleriñiz bar. Bir dane talebem bar. Amma bir dane degende oğluñız da talebe sayıla. Doğru? Beceremi o aslı da? Ekisi de becereler, maşallah. Çamurnı yımşattıq. Episi çamur içinde ava qalmadı. Episi çamur bir tüste oldı. Bu pek müim. Bir tarafı azçıq qattı olsa, bir tarafı yımşaq olsa, bozula. Oldı? Oldı. Azırmı? Hı. Şimdi kerçekten de eñ meraqlı parça. Bismillah. Siz eliñizge çamurnı alğanda, nasıl duyğular sizde peyda ola? Bilmeyim. Yani bu kerçekten de bir göñül işi. Da. Öyle göñül iş. Pek sevem bu işi. Vot eto ya şas eyo razminаю, vot eto glinu. Şimdi yımşatam, dvijeniye pridayom. Vot eyo prominaешь neskolko raz, takim vot obrazom. Vıtâgivaешь i tsentruешь. S gliной nado nejno, da, rabotat. Esli silno nadaviş, Bozmaq mümkün, da, to bozulacaq. Onıñ içün yavaştan basasıñ onıñ üstüne. I çuvstvuyeş pod rukami, kak ona idöt. Deñişe, Da. Dotsentrovali, soñ başlayıq bir şeyler yapmaya. I yavaş-yavaş köteremiz. Azırmı endi? Yoq, daa azır degil. Bunı azçıq mümkün. Örneklernen toldurmağa mı? Şimdi onu yapa. Able aylantırıp, çoq yapmamız üstüne, azçıq dülber. İnşallah. Güzel oldı. Edem ağa, aslı da onıñ şekilini, mana, siz qaydan aldıñız, böyle olmaq kerek dep? Qırımda evelde yapqan şeylerge baqtım, olardan ögrendim. Endi. Yani olarğa oşattırıp yapasızmı yapqan şeyni? Kimerde, kimerde. Çoqusı özüm yahşı körüngenini onı yapam. Aslı da soñ böyle şişeni qayda onı qullanmaq mümkün? Ne, içine çiçekmi qoymaq içünmi ya da bilmem süt qoymaq içünmi? Yağ qoymaq mümkün içine, suv qoymaq mümkün. Siz içini daa glazurnen yapasız, e? Kimerde yapamız, e. Kimerde glazur da qoyamız içine. Bu şart degil, bu mutlaqa yapılmaq kerek. Bunda yapılğan şeylerge glazur qoymaya şart degil. Duvarları qalınca i çamır qalın i qattıq olacaq. Bu biñ gradusten ziyade beremiz, bu qattı ola i terliy. Onıñ içün bu şişelerge suv qoysañ, a bile sıcaq avada tursa da, içinde suv qala, salqın tura i qızmay. Çünki azçıq terliy. Endi bugünki künde konditsioner degen şey bar da, köremiz özümiz közümiznen. Bu da terlegende konditsionerge oqşap işley, suvnı salqın tuta. Siz evde de böyle eşyalarıñıznen qullanasız? Qullanamız, elbette qullanamız. Endi er yerde qullanmaq kerekmiz, amma er yerde qullanmaya çare yoq. Kasalarda öyle olacaq, piyalallarda öyle olacaq, tabaqlarda öyle olacaq, qave filcanlar, endi episi öyle degil, amma qullanamız. Edem ağa, şimdi asıl da mına bu şişeni soñuna qadar ketirmek içün siz onı furunğa qoymaq kereksiz, e? Elbette, Amma o bu. başta olğan yerde biraz qurucaq, e? Qurumaq kerek, e. Endi bunı kesmek, tüşürmek kerek bundan. Ana, endi azır, e? Endi turğan yerinde qurucaq ve soñ fırından keçecek. Ustahanede endi furundan çıqqan ve öz sıranı beklegen bir çoq eşyalar tura. Ustahanede Edem Ganiyevniñ talebesi Edem Musa çalışmaqta. On sekiz yaşında bu oğlan içün çölmekçilik esas işi oldı. Men balalıqtan bu işni pek seve edim. Başta plastilinen oğraşa edim, soñ glina, soñ keldim Edem ağanıñ ustahanesine ve o meni ögretti böyle şeyleri yapmağa. Dört, beş yıl men bunda ögrenem ve çalışam. Mektepten soñ men bir yerde oqumağa ketmedim, men bunda qaldım oqumağa. Çünki men pek begenem bu işi. Ustahaneniñ rafalarında Edem beyniñ oğlu Halitniñ de yapqan eşyaları tura. Çamur ile iş oña bir eglencedir. Когда я переехал в Крым, где-то с пяти лет где-то я начал, ну, как сказать, проявлять интересы, ну, к керамике. Ну, начал... Пробовать всякие изделия делать. Ну, сейчас я больше всего уделяю внимание лепке. Делаю всякие подсвечники, домики. Ну, в дальнейшем хотел бы я заниматься, да, вот профессионально этим. Kiramet eşyaları furunğa tüşmek içün üç-dört kün devamında qurumaq kerek. Soñra biñ derecesinde on eki saattan 24 saatına qadar pişirile. Çoq şey toplanğan soñ, yahşı ettirip qoyamız bir yerge, bir-bir üstüne. Endi baqamız, ne qoydıq, ne qadar qoydıq, o episini esaplap, çoq olsa, çoqça tura, az olsa, tezce pişe. Lâkin bilem, çölmekçilerde böyle bir vaziyetler de ola, kimerde şu furunğa qoyulğan şeyler, olar çatlay, yazıq ki. Öyle bizde de ola, bir sefer furunnı toldurdıq, yaqtıq, endi avtomatika bizde yoq edi başından. Vaqıt keldi söndürmeye. Men baqtım, apayım kitti u tarafqa. Barıp azçıq açtım men onı. Apayım kördim kitkenini, dedim özümcesine, söndürgendir. Sabahtan tursaq, baqam, furun qıp-qırmızı tura. İçinde baqtım, qıp-qırmızı. Lâkin içinde bir şey yoq. Ne oldı eken deyim. O bütün gece işledi. Episi yapqan şeylerimiz pişti, aşı tayıp kitti. Vay Allam, Öyle de yazıq. şeyler ola. Pek yazıq asılda, çünki Pek kimerde yazıq. ebet siz, mına men kördim endi öz közümnine, şu taştan çamurğa ve çamurdan bir de bir eşyağa qadar o büyük bir iş yapıla ve soñunda da böyle olğanına siz özüñiz Nu, endi kederlenesiz. Allahtan da, endi biz adam öyle. O da bir qısmet yani. O da bir hayır vardır onda. O, o meselede bizni ögretti azçıq. Ondan soñ avtomatikaya qoydıq. Güzel. Yani siz ep yapmaqnen beraber biraz bu işte de inkişaf etesiz. Özüñiz de çalışmaqnen beraber ögrenesiz, basamaqlardan Elbette, elbette. ketesiz, O e? endi özüñ ögrengen soñ episi inceliklerini özüñ bilesiñ da. Ne içün böyle oldı, ne içün böyle oldı. И ögrenesiñ, и derece yüksek olıp kete yavaş-yavaş. Maşallah. Bu da pişkenden soñ. 1000 gradusqa ketken soñ mına able ola, qıp-qırmızı çıqa. Mına tüsü başında able, pişken soñ able olıp çıqa. Soñ pişkenden soñ gene de alıp süt, sığır sütüne qoyamız, bir qaç vaqıt tura, soñ çıqarıp, ya kene de furunğa qoyıp yaqamız. Yaqılğan soñ tüsü able dülber çıqa. Qarara, soñ mına able tüste ola. Edem beyniñ yasağan eşyaları arasında tabaqlar ayırı yerini ala. Ğayet dülber, ayatta çoq qullana bilecek bu eşyalar er kesniñ diqqatını çeke. Daa çoq qaverenki tüslerde işledim. Endi yavaş-yavaş glazurlerge de keçmege isteyim, onı da ögrenmege isteyim. O azçıq qıyınca, amma pek dülber şeyler olar glazurden de ola. Endi glazurlerden de yapqan işlerimiz bar, Allağa şükür. Daa yahşı ve yahşı yapmaya tırışacağımız, inşallah. Alla yardımcı olsun, Edem Alla razı ağa. olsun. İşniñ arasında icadıñızğa da vaqıt qalsın, belki de daa kelecekte icadiy bir güzel işler yaparsız, körmege pek ister İnşallah, edik. inşallah. Alla qısmet etse, bunı da yaparıq, elbette. Qısmet olsa. Alla razı olsun. Bir taş çamurdan insan yarıştırıcı ameliy sanaat eserini yarata bile. Buna, ebet, çoq küç ve irade kerek. Lâkin istegen mutlaqa becerir.